Dans l'immensité dorée de la savane africaine, là où les herbes dansent sous le vent chaud et que les lions rôdent en silence, naquit une histoire que seuls les anciens osent encore murmurer. C'est l'histoire de Nalia et le camp. Un soir, sous un vieux baobab au tronc large comme un tambour sacré, deux silhouettes se rencontrent dans la lumière du couchant. Nalia, fille du chef du village, glisse un sourire malicieux en regardant autour d'elle. « Si mon père savait où je suis !» dit-elle, espiègle. Le camp, jeune homme au regard doux, répond en riant doucement, il dirait que la savane est trop vaste pour une jeune fille seule. Le silence s'installe entre eux, doux comme une promesse. Ils ne devraient pas être là. Leur amour est interdit, mais si pur qu'il semble bénir la terre même. Au village, le vent chuchote d'autres vérités. Le chef Baraka, père de Nalia, réunit les anciens et proclame « Ma fille épousera Jabari. L'alliance avec le clan de l'Est assurera notre avenir. » Mais Nalia refuse d'être donnée. Son cœur est déjà ailleurs. « Je ne suis pas un pion. Je suis vivante. Et j'aime le camp. » Son père se lève, la voix dure. Le camp est sans nom, sans terre. Un chien recueilli. Il ne sera jamais ton égal. Dans l'ombre, Abni, l'amie d'enfance de Nalia, écoute. Le cœur serré. Elle aussi aime le camp. Mais dans le secret, dans la douleur. Les jours passent. L'amour de Nalia et le camp s'intensifie. Ils décident de fuir, la veille de la cérémonie. Mais Abni, consumé par la jalousie, s'approche de Jabari. Ils vont s'enfuir. Ce soir. Sous le vieux baobab. Cette nuit-là, le camp est capturé. Battu, humilié, enchaîné au centre du village. Jabari le regarde de haut, tu n'es qu'une erreur. Un orphelin que le vent recrachera. Nalia est enfermée, impuissante. Son père, devant tous, annonce que le camp sera exécuté au lever du jour. Mais dans la nuit, une femme ne dort pas. La mère de Nalia, silencieuse jusqu'alors, vient vers sa fille, les larmes aux yeux. Et tu dois savoir. Le camp est le fils d'un ancien chef. Il a été caché parmi nous pendant la guerre. Ton père le sait. Il l'a toujours su. Nalia n'a pas besoin d'en entendre plus. À l'aube, elle s'échappe, chevauchant sous la lune pâle, et surgit au cœur du village, devant la foule. Elle crie, la voix brisée par l'urgence, il est légitime. Il est un fils du feu et du sang. Les anciens murmurent. Baraka chancelle. Un vieil homme s'approche et examine le collier de Lecan, un bijou que sa mère lui a laissé. Les symboles gravés parlent. La vérité se dresse, implacable. Baraka baisse les yeux. Je voulais protéger notre peuple. Et j'ai presque tué l'amour. Jabari est banni. Abni quitte le village sans un mot, rongé par le remords. Le camp, libre, prend la main de Nalia. Leurs regards portent des cicatrices, mais aussi une promesse. Ils s'étaient aimés dans l'interdit. Ils avaient pleuré dans la poussière. Et c'est dans ces larmes que la savane se souvient encore d'eux.